Таатта улууһугар Ытык Күөллээҕи киин библиотека иһинэн үлэлиир Уран тыл литературнай түмсүү тэриллибитэ быйыл 11 сыла. Улуус литератураны сэҥээрэр айар дьоҕурдаах дьоно хастыы да кинигэлээхтэр. Поэзия күнүн көрсө айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ Алексей Кулаковскай Дьэҥкир туһунан Вера Матвеева бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Алексей Рясович маннык айар куттаахтар түмсүүлэрин хас биирдии көрсүһүүтүн сэмээр эрэнэ кэтэһэр. Хамсык кэмэ ааһа оҕустар, атах тэпсэ олорон айымньыбытын ырытыһар, санаа тастаһар бэрт да буолуо этэ диир. Бу Таатта бэйэтин салгына дуу, туга дуу миэхэ күүскэ дьайар быһыылаах. Эмискэ онно хайдах эрэ суруйар буолан хаалбыппын. Арай үчүгэй баай былыргы тыллар, саха тыллара киирэн иһэллэр. Онтон баҕар эрдэттэн ууруллубута буолуо аҕалаата. Айар киһи кэнники сылларга тылбааска ылсар. Пушкин, Державин, Анна Ахматова хоһооннорун сахалыы саҥарпыта. Маны сэргэ Гоголь ревизор кэмиэдьийэтин Таатта народнай театрын эдэр артыыстарыгар анаан тылбаастаабыта. Иһин табыллыбыт курдук этэ. Ол оонньообуттара даҕаны үрдээччи интириэһинэй. Сахалыыттан нууччалыы тылбаастаабытым Улуу Кудаҥсаны бастаан. Иһин уустук оҕус этэ гынан баран улуу дьоннор хоһоонноро, улуу дьоннор кэпсээннэрэ тылбаастыырга арыт чокутургу курдук. Хас биирдии саҥа суруллар айымньы ситэн-хотон тахсарыгар кэргэнэ Кулина Петровна өҥөтө улахан. Айарга-тутарга условиены тэрийэри сэргэ бастакы сыаналааччы, эрэдээктэр бастыҥа. Бу хоһооҥҥор бу этии этиини мин хайдах эрэ муодарҕаан аахтым. Сыыһа ааҕарым дуу, сөпкө ааҕарым дуу мин үөрэҕим суох. Ону аа сөп кырдьык көрбүккүн. Маны уларытыам диэн. Оннук дьэ. Сөпсөһөр. Ситэ сатыыра кини куота көтөр күнү-дьылы өстөөҕүн кыайбыт герой, бэйэтин кыайбыт сибэтиэй үйэтин уруттаабыт гений. Өллөр даҕаны өйүнэн өстөөхтөрүн кыайбыта. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.